June, 2024, horbong 30 dor. 01 June, 2015 ta horbong 100 dorde. Pi pulo. Karju nangkokpo nangke. Mohet Terang sar sita pulo, itum 47% vet. 13% less, 13% kom lang ne. Sita ne admission longlo. 13% who contributed me? Scheduled tribe, tribal. Tribal si 13% nephan nangpidun. Tribal malo? Nim rokom jutang jubat porong puthi. Nim jutang jubat porong puthi pulote malo? Dhorom. Dhorom pulote nalo? Honghari. Honghari has contributed me 13%. Because of that, I got admission in Fishery College. Kanta kanara tame. Ajak ke kanta kanara tame. Ilitum ajutang anta klemra tame. Sita a-ok avi pen achethe thaplo ajutang jongsi klemji pulote lake. Ilitum kardom kadi dhorom ajutang pen cherapon pite. Pini chomangkan. Ilitum hala Nimso Girung kekan, kekan phlaphlak ke lake itum ajutang lo. Sita Tirim Terang aphan kachingki haladak bivo adana di kipi ke dhorom ajutang lo. Ante chomangkan dhorom pen cherap repin atum kan thekji. Itum dhorom pen katkan atum ahok pen chomangkan kan thekji. Ahok pen chomangkan jongsi kan ke pulote itum ajutang ke daksi virbompo. Nangkonbompo. Jutang amor nangchobompo, karlo nangchodunbompo. Lasi laso karlo pechocheji aphan abangke ilitum kadokave sitame hong nangketet pen kirimi aphan bor-i rem nangpo. Lalo. Puthot alamthe damthulonang, puthot alamthe abangke dhorom lapen jutang ardi. Dhorom lapen jutang ardi. Ilitum adhorom, ilitum ajutang ardi ko-anlo, ilitum ko-anlo chechini. Hala abangke chethan sinang. Ilitum adhorom, ilitum ajutang ardi chethanji pulote, isi atomo, isi alamjir pen dam chethanpon pide. Hala konatlo? Pini ilitum British adin ahut pen pusitame ilitum aphan partially excluded si nangkipipon. Pi pulo? Laso akhei atum ke amethang jutang jubat, anim rokom, porom puthi ingcholim. Itum a-intervention avepin ta latum ke amethang society chesolai un. Puloma pu ho likbuk likbor, hem, puloma pu ho senem manai. Mane apran endet an akes sitame latum angbong chepangsam un, dak police daroka avepin sitame latum solai un, apot latum aphan abangke parlo pon nangne. Anke ilitum aphan non akai along pilong nangpipon ke, laso jutang jubat nim rokom ingcholim, khei kangthim pu ajoine pi pulo ilitum aphan nangpipon ke, Sixth Schedule Tribal, ST, Schedule Tribe alongsi nangpipon. Anke Schedule Tribe pulote nalo? Schedule Tribe pulote porom puthi nim rokom jutang jubat. Porom puthi nim rokom jutang jubat pulote nalo? Dhorom. Dhorom pulote konatlo? Honghari. Lasi Honghari halatum ajakong binong lo. Honghari ke me koichen aso ke kaile ke kaidim jel so sita anglong pen me chodet un ason hoi ilitum. Pi pusi pini ilitum Honghari pangtangji aphan matha thepang vedet. La ining ikang apor lo no, ining ipung apor lo no. Lasi, lalo, ako pajirmi thuchek si nang ilitum ajakong nalo. Non langdam lonang. Neli methang si neli example si anji. Higher secondary charlilo, higher secondary pass pen admission kedun van neli ke 47% vet. Admission longdunde nahok ta technical si kaporhiji neli ha. Aphi fishery porhedunlo, hala dak abang ta admission longdunde jene tene bak 60% ni, ne only 47% vet. 13% less, 13% kom lang ne. Sita ne admission longlo, 13% who contributed me? Scheduled tribe, tribal. Tribal si 13% nephan nangpidun. Tribal malo? Nim rokom jutang jubat porom puthi. Nim jutang jubat porom puthi pulote malo? Dhorom. Dhorom pulote nalo? Honghari. Honghari has contributed me 13%. Because of that, I got admission in Fishery College. Lake admission lo. Admission endet pen sakori kehang anta lo. Sakori hangdet sakori longlo. Achiklo jonvang abainong longbomlo. Laso longbom abang anta. Ako non anta neli ke Honghari nephan ajakong non anta nangpibomlang. Non anta nangpibomlang lamthe pilo. Ako aron dothulang. Tax along ta. Scheduled tribe working in Sixth Schedule area tax exempted. Neli ke non anta sakori keklem tax pijok tholang, pipe pinang. Neli tax pinang puson te neli ningkan isi long lakh isi pinai. Lakh isi la tangka ne pijok phat bala nangpijok ke. ST jutang jupat nim rokom porom puthi dhorom dhorom Honghari. Lasi ilitum ajakong lahelo. Non neli ke kaporhe line pen hiriang si ponchot. Neli kacharli line mate neli klem bom si example enchot. Non abangke latum aphan anchot lo ma. Kali. Pini thenglang chojor chot atum along ta laso ahormu kerap pidun natlo. Pini ilitum Sixth Schedule atum ke dak thenglang chojor me, thenglang chojor dunji ba bepar, beha bepar klem ilitum me trading license joklo. Pi apotlo? ST. Dhorom, porom puthi nim rokom dhorom Honghari. Lalo. Lake akaprek lo to. Ako dothulang nat balot pithebom nang, pidambom nang. Nalo abangke Sixth Schedule pu ajoine amatsi ilitum aphan ke, tribal pu ajoine amatsi ilitum aphan abangke det chari aron along, anghoi along pusitame ilitum aphan nangpanong pidokoklo, 5%. Mate ilitum pini Assam Legislative Assembly along pusitame ilitum anghoi reservation along, pi apotlo ST reservation nat pen lo kelong? Nim rokom porom puthi jutang jupat nat pen lo nangkeplang? Dhorom, dhorom pulo nat pen lo? Lalo, rui varet man valo. Ako rui re ta alam ta ardi ave. Lalo, anpar abangke pini ilitum council along, longle along pini ya thethubomlo. Karbi Anglong 10343. 343 alongle, 10,343 square kilometer alongle. Pini protected. Sixth Schedule alongle, bang akhei nang-an alongle, pi apotlo, ladak ilitum Sixth Schedule pu apot. Nim rokom jutang jupat ingchulim pu apot. Nat pen lo, pulote porom puthi, dhorom, Honghari. Lalo. Lasi ilitum ajakong labang ta chechinine. Labangke modern ajakong lo. Non pirthe along choklem bom chodap bom ajakong lo. Isi itum adhorom ajakong apai chelang susulang. Dhorom ajakong pulote konatlo. Only dhorom ajakong. Mane mek ber jangcho amek but buphu me-et lo. Pini nihu kachiri. Sopangki sopangket a-ong kachingtung. Dawai suri pithomkep ta me-un-e a-ong an phin vek nai. Dhorom ajakong. Pini arve kejang ter aja, arve, arve kejang arve hamhe. Kok that charlok longvung vurvur. Arni suang. Sarpimar atum, lunsepi atum. Lun nanghirjeng, arni suang. Dhorom ajakong lo. Lahai si chini nanglang nelitum. Lasi, pajir mino athema, thanji tum dolang. Next alamthe than thupo. Ilitum adhorom la-an ajakong kethe anta liklak ta. Dhorom kaliklak. Dhorom kaliklak konatlo? Ilitum adhorom chinghon thek pamemedet. Chelana thek pamemedet. Karbi akhei atum adhorom jongsi phurkimo ingthumdam pulote Karbi adhorom isivet. Honghari lo. Le pini pi apotlo dhorom nang-ongre. Ilitum adhorom kaliklak apot. Konatlo kaliklak ke, kaliklak adin dopik, ason dopik. Number one kaliklak kurusar atum aning mene si amen choklim pen than ningtungte. Number hini kaliklak konatlo? Ilitum se kachorkli kachophiju along kangthir kave. Hor lapen dhorom kacherap ajoine dhorom kangthir along kasiksak kedo. Lake non pini kachethan pichotang alam kali. Une, sita ne hor along bang asapso pero pon ingtung. Ilitum ajutang jongsi ingchap pame pule dhorom along ke hor arak rire. Sita jutang along bang hor arak rire. Sita dhorom pen jutang cherap lok masi hor arak nangkok. Achekso pero pon chaji. Pinpo arong rong arak along achujun, servan ingkoi ra isi, horbong thomkep dor. Jiroi achojun, servan kevet ta horbong pharo dorde. Pi pulo. Karju nangkokpo nangke. Mohet Terang sar sita pulo itum dhorom ta larpon bombe apor ateng pen chelardunde pulote ilitum laso dhorom kerengji aphan sungkrung. Example, ekdom strong example. Ajir kedam asonthot institution keme ave. Sita pini arni avedet. Pak akete, pak akding, pak arecho ta pini pen ajir dam nangnelo pu abang ave sita pini amethang ave junjun avedet. Lasi hala apor ajang ahormu itum larpon nang. Non lo hor alam asapso pele thuchet lang. Non abangke hor kelok bat det si bilati ahor si karkli along ta tirim tiram kachingduk along ta plengthu set pa. Ong ni huat hang do ta bong er klat. Hala ke ilitum khoros kapekomi ma khoros kape-ongji. Khoros kave atum ke keklem ahe katherak o ne ke hor ke er bong ta cholong rek pu. Laso abang dokoklo non abangke. Lasi ilitum ajahak ajutang kirim abangke. Bang ajutang kirim dun ta methang jutang aphan chiri pe kirim dun nai. Anke dhorom kaliklak a-line a-point dopik. Se karkli ason nai kiri ke son ni kiri karlan ason ke-ong. Anpar abangke ove kachingki along. Background me lam. Arloso le adhorom kaprek pen chingki ta dunjui, pinso le chingki ta dunjui. Lasi ladak abangke ilitum charlidun chet nangji, bang adhorom along pen. Bang adhorom atum ke pak pale chingki sita o ne nanglong nangjuji sita ne dhorom ta chevandetji pu atum angsi. Ilitum ke hem chetekangkok atum si ke-ong. Lasi labang ta ilitum chekhang nangji. Apen abangke dothulang. Hala kurusar atum si amen than selet o, than ingtungte aning pakle pu alam along adovai ta do, adovai pa nangthan puno. Adovai kosonlo? Akaprek si amen pupe. Pulo ma pui ho nangli. Than thili, thengpi thengso si alam pupe. Hem angtar arnam alam abang. Hem angtar arnam alam abang jongsi nangli si amen chethan thip lo nangtum arnam achoron chingvai dunnon. Itum arnam achoron ke si amen toklo kam lilo angdeng anghoi pen chenglok amen amun angton toklir nangpo hasa khitheng klok. Hem pulo ma pui arnam arni kachevan arbung nangli rok an angdeng anghoi tok-et noi. Angton toklir noi, toklap toklir angpa apor ateng pen choklo pule lake. Kitap tangthir ason pive noi lake bang aphan pire nang ta nang ardam din uve nanglitum arnam achoron choji. Arnam angdeng anghoi ateng pen choklo, ingdeng kethom choklo, pini pen ke ne, tirin ke pen ati tiri, teran tiri kebi dam adim ta ne, pini pen ke hukum hora pi-unlo pule sorni abangke, nangtum ta aron atang ateng pen, pulma presa, pulma risile ko-an ma kedo ta pino kuruman pining an pino, si amen than do noi, than jir noi, akitap hodai kok, ke tiata si amen vir-elo don atu. Vir alam alam ta, vir-elo di? Klem boma? Lalo ke nangji. Dolang. Sita pini ningje thai nelo dopik lang. Neli ning, neli kai study arjing dinglen lo. Pini amei avarsai kelong ke neliphan ke arnam si nangkethik pi ason lo, lasi ne mo pen sar aphan ardom re. Nampong nardom lang. Anke dolang, jutang dhorom ardi dopik lang kachethan ning, neliphan thanlo, chotom jutang kaliklak alam ta dopik lang, akaprek kaprek ta dopik lang. Mo, an kaprek seminar pi nang, chethan pame nang, nanglitum ta bang kadokave ta neli ta bang. Lalo, ako non, isi dothulang abangke, dhorom pulote, hikha ta do nangji, gyan ta long nangji. Amatsi dhorom lapen gyan aputhak pachethang. Ningkan 320 along alam. Chandragupta Maurya din ahut amontri malo chini atum do tahai. Chanakya, Acharya Chanakya. Chanakya isi alam kaningje do. Nangphan lo nangthan thekthe master lo nang lo charlidunri. Dhorom hikha ave dhorom along dodunri. Ante ilitum adhorom pen nangche-odun ilitum adhorom along hikha avedetlo ma. Ilitum adhorom along hikha do sita ilitum hur thekthedet. Ilitum alongle longle ser do rup do pu chora mat kodak lone kedo si chinidet son rokom si. Hala abang ta si chini po don tu. Ajer so ri dap chet po neli ke sakori ta chongdatdunbom, arnam kethe ta kurusar ma lapu ta rimdun nangkok mesti lahai alam ningjedun ta titilo jo. Amatsi ladak abang neli asapso kejirmi dam, kejirmi dam kangtung lapu helo. Kadokave ta chini kangtung atum. Bamon kiripo atomo. Neli thanthe angton ke, acherso aji. Bamon kiripo atomo ke, kiripo pu dang si keplang aphansi kiri kerot atum mati di. Keplang thektik, kephi thektik. Sita arnisi apor ke sar kekri ahut, aso amon atum, kopilone kachingki kachethonte, kachingki kachethonte jai masi, Bamon kiripo atum ke penang so dam ruklo, nane kedam chinidunde. Akorte akebisi abang chiridun chiridunlo, arnisi chethekdam longlo, o nephan ke son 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 hari jai longle lason pinoi, lason nangvan, avan nangdun abuno pada amen thunlo pilo pilo, so ateng pen klemlo, choklo, damlo. Angthunlo, la-an thanthelo. Last. Vangvedet le, pu, laso kachedam ahut. Kopine, chingdu vang amat dovan, avan, tu pon, pon, pon madam ju, pu, laso pen det. Malo amen kelong abang ke Sambepo. Sambepo abang api along chedam, api apo along chedam thulo, sarpi sarpo along chedam thulo. Dam o pai pen bo chol vangvedet to. O netum vanglo jo. Nangtum nangpi nangpi jir aphu akeng ok jorok mita lahelo. Aman amen amun ta choklo jat ta choklo apot. Nangtum choklem nomo chedam nomo dam oi lapu vanglo. Neli pining oilo. Vanglo tovar abeng nangchetong do. Ajahak atum. Tovar abeng kali kedam ahut si chetongpo. Amatsi kedam ahut chetongpo lapulo. Pilo chetongpon ke. Mane ke barlon la anong ipun barlon hini parphan tama phang pen chevar un-edet. Mane ke angtur along sai ni hang king thang ling chehek un-edet. Mane ke phelang api parpu tan chehek un-edet. Hoton ingkep tan chehek un-edet. An kabor-i ta thilot aphi ajutang alam un-edet lake. Chehek un-edetlo, amatsi laphan pulo osong son pa nephan nangthan pidam tha pulo, than pidamlo. Amatsi nangpudunlo, nangta nangthandunlo, nang jongsi lason chikibui-lo te chokpo tangho pu, pilo nangthandun ke. Ha pirthe kedo ahut nang anong atum aphan achiri kipundun chopachadi si anong barlon ke nang along pen chehek akang un-edetlo. Sok ketengdun ahut chopadu jai me ton ingkep lelo. Saini do ta ave bukok senang herilo. Phelang api kethon dam ta, api pekom hek ti masi sonlo. Laso pa chikibui-lo te un chekak ko tangho chikibui-lo chekak ke. Anke main ate pi theme, a theme alam thelo thelo. Ladak pilo ilitum nangthan ke. Pai atum, pai atum, po atum, nangpi nangpo amek ateber super noi, chelang seleri kartang. Nangpi nangpo si pini arnisi tirim manje tera manje tirim ke arnam ebeng arni ebeng. Nang jonghe choklem chodam jonghe bor-i thongkep sitame tirim teram jongsi nangphan nanglangdunde pulote nang sok le chui ta thevi. Lasi ladak pilo pai atum po atum nangtum, nangpi nangpo chelang selet kartang. Lalo? Chelang nangpame tu, lalo? Anpar abangke ethe dothulang abang pilo? Nangtum pirthe along dotik ta pap akam klemri, pun akam klemri, sot le dotu, kot le dotu, athik le dotu, ave le dotu. Nangtum pap akam klem, pun akam klem ajoine si thilot aphi ta lasonlo. Lasi ilitum pap akam klem lang mano. Klem nopil lake. Pap akam klem no alamthe abang lasonlo. Isi aram tir vangthu, vangthu lepo.